I ni'n parhau y bore yma yn ein cyfres ni yn llythyr Paul i'r Galatiaid. A cyn ein bod ni yn troi at y testun, dwi jyst eisiau rhoi recap sydyn i chi o'r hyn wnaethon ni weld nos Sul diwethaf. Wnaethon ni weld Paul yn troi at ddau beth arall. So cyn y pwynt yma, mae Paul wedi bod yn dadle i achos o'i brofiad yn rhan cyntaf y llythyr i'r Galatiaid. Ond wythnos diwetha, wnaethon ni weld Paul yn troi at ddau ddadl arall. Wnaeth droi at profiad y Galatiaid eu hunain, yr ffordd fuon nhw'n cerdded yn yr Efengyl, ac atgoffa a gofyn y cwestiwn, ble mae hwnna wedi mynd? A wedyn mae Paul wedi troi at yr ysgrythyr, at yr Hen Testament, i ddangos iddyn nhw i bod nhw wedi syrthio i ffwrdd o'r Efengyl. Wnaethon ni weld Paul yn dangos iddyn nhw beth yw canlyniad hynny, bod y sawl sydd yn pwyso ar y gyfraith ar gyfer cyfiawnhad dan felltith. I'r un sydd yn Crist, mae Crist wedi cymryd y felltith drosom ni. Ond wnaeth atgoffa'r Galatiaid, os chi wedi syrthio i ffwrdd o'r Efengyl, chi'n parhau dan felltith. A wnaeth Paul esbonio wedyn bod Efengyl Crist yn gyflawniad i'r Iddewyd gafodd ei roed i Abraham. A bore yma, i ni'n mynd i archwilio hynny mewn tipyn mwy o ddyfnder, y berthynas yna sydd rhwng y gyfraith a'r Efengyl. So, na ni ddarllen o Galatiaid 3, adnodau 15 hyd at ddiwedd y benod. Os oes gennych chi Beibl, please agorwch bydde fe'n helpu chi gael ar agor o'ch blaen chi. Os nag oes gennych chi, mae yna Beibl yn y cefn neu wrth y drws, neu mae'r adnodau hefyd yn mynd i fod ar y sgrin. Y gyfraith ar y ddewyd. Gyfeillion, i gymryd enghraifft o'r byd dynol, pan fydd ewyllus, sef cyfamod olaf rhywun, wedi ei chadarnhau, ni chaiff neb ei dirymu nac ychwanegu ati. Yn awr, i Abraham y rhoddwyd addewidion y cyfamod, ac i'w had ef. Ni ddywedir ac i'th hadau yn y lluosog, ond ac i'th had di yn yr unigol, a'r un hwnnw yw Crist. Dyma rwyf yn ei olygu. Yn achos cyfamod oedd eisoes wedi ei gadarnhau gan Dduw, nid yw cyfraith sydd 430 o flynyddoedd yn ddiweddarach yn ei ddirymu, nes gwneud yr addewid yn ddiddym. Oherwydd os trwy gyfraith y mae'r etifeddiaeth yna nid yw mwyach trwy addewid. Ond trwy addewid y mae Duw o'i ras wedi ei rhoi i Abraham. Beth yn te am y gyfraith? Ar gyfrif, troseddau yr ychwanegwyd hi. I aros hyd nes y byddai'r had yr un y gwnaed yr addewid iddo yn dod. Fe gorchmynwyd trwy angylion gyda chymorth canolor. Ond nid oes angen canolor lle nad oes ond un, ac un yw Duw. Aw'r gyfraith yn te yn groes i addewidion Duw? Nac ydyw, ddim o gwbl. Oherwydd pe bai cyfraith wedi ei rhoi a'r gallu ganddi i gyfrannu bywyd, yna yn wir fe fyddai cyfiawnder trwy gyfraith. Ond nid felly y mae. Yn ôl dyfarniad yr ysgrythyr, y mae'r byd i gyd wedi ei gaethiwo gan bechod, mwyn peri mae trwy ffydd yn Iesu Grist, ac i'r rhai sy'n meddu'r ffydd honno, y rhoddid yr hyn a addawyd. Cyn i'r ffydd hon ddod, yr oedd dan warchodaeth gaeth cyfraith, yn disgwyl am y ffydd oedd i gael ei datguddio. Felly by'r gyfraith yn was i warchod trosom hyd nes i Grist ddod, ac i ni gael ein cyfiawnhau trwy ffydd. Ond gan fod y ffydd hon bellach wedi dod, nid ydym mwyach dan warchodaeth gwas. O blegyd yr ydych bawb trwy ffydd yn blant Duw yng Nghrist Iesu. Oherwydd y mae pob un ohonoch sydd wedi ei fedyddio i Grist wedi gwisgo Crist amdano. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groegiaid, rhwng caeth a rhydd, rhwng gwryw a benyw, oherwydd un person ydych chwi oll yng Nghrist Iesu. Ac os ydych yn eiddo Crist,
yn a had Abraham ydych, etifeddion yn ôl yr addewid. Ac ni'n diolch i Dduw am ei air. Erbyn y pwynt yma yn ei lythyr mae Paul di wneud jobyn da o ddangos nad yw'r gyfraith yn methu ein cyfiawnhau ni. Hynny yw, dyw ein dilyn cyfraith ddim yn mynd i'n gwneud ni'n iawn ger bron Duw, oherwydd ddim bod ni i gyd yn syrthio yn fyr. Ond i'r Iddew hunan gyfiawn oedd yn cyhuddo Paul o fod yn antinomian, o fod yn un sydd yn gwrthod rôl y gyfraith o gwbl, mae rhaid i Paul ddangos i'r person yna mae'r gyfraith yn bwysig. Mae gan y gyfraith rôl i chwarae yn ein iachadwriaeth ni. Ac felly mae rhaid deall beth yw'r berthynas rhwng cyfraith ac addewid. Rhwng y gyfraith a'r efengyl. Adnodau 15 i 19 yn y lle cyntaf. Dyma'r pwynt cyntaf dwi eisiau gwneud. Doedd y gyfraith byth i fod yn ffordd o gael ein cyfiawnhau ger bron Duw. Nid dyna oedd pwrpas roi'r gyfraith i Moses. Mae Paul yn sôn yn adnod 15 am ewyllus dynol. Os ydw i yn marw y fori, a dwi'n gobeithio bod fi ddim, achos mae gennym ni waith i wneud yn pen llun, ond petai hynny'n digwydd, Elen byddai'n cael y cyfan. Elen byddai'n cael y cyfan. A does na ddim modd newid hynny ar ôl i mi farw. Mae ewyllus olaf neu cyfamod olaf dyn yn sefyll. Dim ots beth sydd yn digwydd ar ôl i farwolaeth e. Yn yr un modd, mae'r arglwydd yn gwneud cyfamod gyda Abraham. Hynny yw yn gosod ei ewyllus ger bron Abraham nôl yn Genesis 15. A dwi'n mynd i ddarllen tipyn o Genesis 15 i ni nawr, i ni weld y testun lle mae Duw yn gwneud y cyfamod yna gyda Abraham. So eto, os gennych chi Feibl, rhowch un bys yn Galatiaid 3, ond trowch gyda fi hefyd i Genesis 15, lle ni'n mynd i weld Duw yn gwneud y cyfamod yma gyda Abraham. Wedi'r pethau hyn, daeth gair yr arglwydd at Abraham mewn gweledigaeth, a dweud, nac ofna Abraham, mae fi yw dy darian, bydd dy wobr yn fawr iawn. Ond dywedodd Abraham, o arglwydd Dduw, beth aroddi i mi, oherwydd rwy'n para'n ddiblant, ac etifedd fy nhi yw Eleazar o Damascus. Dywedodd Abraham hefyd, edrych nid wyt wedi rhoi epil i mi, a cheithwas o'm ti yw fetifedd. Yna daeth gair yr arglwydd ato a dweud, nid hwn fydd detifedd. Wrth gnawd dy hun y daw detifedd. Aeth y gef allan a dywedodd, edrych tua'r nefoedd, a rhifa'r ser os gellu. Yna dywedodd wrtho, felly y bydd dy ddisgynyddion. Credodd Abraham yn yr arglwydd, a chyfrifodd yntau hyn yn gyfiawnder iddo. Yna dywedodd wrtho, mae fi yw'r arglwydd a ddaeth y thi o ir y Caldeiad i rhoi'r wlad hon i ti i'w hetifeddu. Ond dywedodd ef, o arglwydd Dduw, sut y caf wybod yr etifeddaf hi? Dywedodd yntau wrtho, dwg i mi heffer, deirblwydd, gafr deirblwydd, hwrdd deirblwydd, tirtir a chiw colomen. Daeth a rhain i gyd ato, a'i hollti'n ddau, a gosod y naill ddarn gyferbyn ar llall. Ond ni holltodd yr adar. A fan fyddai adar yn disgyn ar y cyrff, byddai Abraham yn ei hel i ffwrdd. Fel yr oedd yr haul yn machlud, syrthiodd trwmgwsg ar Abraham. A dyna ddychryn a thywyllwch didew yn dod arno. Yna dywedodd yr arglwydd wrth Abraham, deall di i sicrwydd y bydd dy ddisgynyddion yn ddieithriad mewn gwlad nad yw'n eiddo iddynt ac yn gaethweision, ac fe'i cystuddir am 400 mlynedd. Ond dof a barn ar y genedl y byddant yn ei gwasanaethu, ac wedi hynny ddont allan gyda meddiannau lawer. Ond bydde di dy hun farw mewn tangnefedd, ac feith gleddir mewn oedran teg.
a dychwelant hwy yma yn y bedwaredd genhedlaeth, oherwydd ni chwblheir hyd hynny drygion i'r ymoriaid. Yna wedi'r hael fachlyd ac iddi dywyllu, ymddangosodd ffwrn yn mygu a ffagl fflamllyd yn symud rhwng y darnau hynny. Mae yna lot o fanylion bach rhyfedd fyna i ni sydd yn byw yn ein oes ni heddiw. Yr anifeiliaid yma'n cael ei torri yn ddau, a Abraham yn chaso i ffwrdd adar oedd yn ceisio bita nhw. Beth sydd yn digwydd fyna? Wel, yn oes Abraham, pan oedd dau berson, neu dau blaid, dau barti, eisiau gwneud cyfamod a'i gilydd, y drefn oedd hyn. Mi oedden nhw'n cymryd anifeiliaid yn ei gosod nhw, yn ei lladd nhw, yn ei offrymu nhw fel petai, yn torri nhw'n hanner ac yn gosod nhw fel rhyw fath o ddau ffin ar gyfer llwybr. A bydde'r ddau oedd yn gwneud cyfamod wedyn yn cerdded gyda'i gilydd trwy'r anifeiliaid. A beth oedd o'r arwyddocad? Wel hyn. Os ydw i yn torri fy nghyfamod, bydded i'r hyn sydd wedi digwydd i'r anifeiliaid yma ddigwydd i mi. Dyna oedd yr arwyddocad. Okay? Hynny yw, mae cadw at ein gair ni mor bwysig i ni os ni'n torri ein gair ni, cystal i ni fod yn farw, cystal i ni gael ein lladd. So sylwch, beth sy'n digwydd? Yr anifeiliaid, dau hanner, a'r ddau berson yn cerdded gyda'i gilydd mwyn dangos i bod y ddau ohonyn nhw yn dweud, os fi'n torri ar fy ngairi, mae hyn yn mynd i ddigwydd i mi. Mae Abraham yn gosod yr anifeiliaid. Beth sy'n digwydd i Abraham wedyn? Fel yr oedd yr hael yn machlyd, syrthiodd trwmgwsg ar Abraham. Abraham yn syrthio i gysgu. Dyw Abraham ddim yn wneud y cerddediad ar hyd yr anifeiliad. Ond edrychwch wedyn ar adnod 17. Yna wedi'r hael fachlyd ac iddi dywyllu, ymddangosodd ffwrn yn mygu a ffagl fflamllyd yn symud rhwng y darnau hynny, y darnau o'r anifeiliad. Dyw, drwy'r ddarlun yma o ffwrn yn mygu a ffagl fflamllyd, Dyw yw'r un sy'n cerdded rhwng yr anifeiliad. Dyw yw'r un sy'n dweud, fi sydd yn mynd i gadw'r cyfamod yma. Mwyn ei enw ac mwyn ei anrhydedd ei hun. Dyw Abraham ddim yn cerdded. Mae hwn yn gyfamod sydd yn mynd i gael ei gadw oherwydd anrhydedd ac enw yr arglwydd. So ni'n mynd i edrych ar mwy o'r fanylion hynny. Gobeithio bod hynny'n digon glir o Genesis 15 yn yr addewid yna mae'r arglwydd yn gwneud i Abraham. Trwch yn ôl at Galatiaid 3 gyda fi, a nawn ni parhau i weithio trwy'r testun. Mae Dyw yn cymryd cadw'r cyfamod yna arno fe ei hun. Fe sy'n cymryd y faich o gadw'r cyfamod yma. A mae Paul yn adnod 16 wedyn yn wneud yn glir, taw yng Nghrist y bydde'r cyfamod yma yn cael ei gyflawni. Dyma addewid o ras. Dyma addewid o ras. Edrychwch ar adnod 18. Trwy addewid y mae Dyw o'i ras wedi ei rhoi i Abraham. Cyfamod o ras mae'r arglwydd yn gwneud gydag Abraham. Mae Paul yn pwysleisio hynny, achos pan mae'r gyfraith yn dod, y 430 o flynyddoedd yna'n hwyrach, beth fydde felly yr iddew hunan gyfiawn yn meddwl? Bydde fe'n meddwl, nath Dyw roi'r addewid yma i Abraham, ond pan mae'r gyfraith yn dod trwy Moses, mae'r gyfraith, dyna nawr sut ni'n cael ein gwneud yn iawn gyda Dyw. Oedd beth gath Abraham yn rhyw gysgod a'r gyfraith nawr yw'r ffordd. Ond be mae Paul yn dweud yw, na. Yr addewid yw'r ffordd. Dyna yw'r ffordd ers y cychwyn. Mae rhoi'r gyfraith yn hwyrach ddim yn tanseilio'r addewid, achos mae Dyw di addo ar ei anrhydedd ei hun i gadw'r addewid. Dydy Dyw ddim yn dadwneud ei hun. Dyw e ddim yn newid i feddwl. Felly, di roi'r gyfraith
ddim yn sydyn yn newid y ffordd mae pobl yn dod yn iawn gyda Duw. Dyna beth yw baich Paul i esbonio fan hyn. Dyw rhoi'r gyfraith blynyddoedd yn ddiweddarach ddim yn dad wneud yr addewid. Yr addewid a ffydd yn yr addewid yw sut mae person yn cael ei cyfiawnhau. Mae yna fanylun dwi eisiau pigo mas fan hyn. Yn y ffordd mae Paul yn fframio'r addewid. Edrychwch ar pan mae Paul yn sôn am i bwy mae Duw wedi wneud yr addewid. Adnod 16. Yn awr i Abraham, y rhoddwyd addewidion y cyfamod ac i'w had ef. Ni ddywedir ac i'th hadau yn y lluosog, ond ac i'th had di yn yr unigol a'r un hwnnw yw Crist. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw, mi nath Dduw addewid i Abraham ac i Grist. Mi oedd yr addewid yna i Iesu Grist y mab hefyd. Siwt ydyn ni yn neud synwyr o hynny? Nath Duw y Tad, cyn gosod sylfaenu'r byd, gwneud addewid i'r mab. Nath y Tad rhoi pobl i'r mab. Y bobl bydde'r mab yn y pendraw yn dod i'r byd mwyn ei prynu nhw rhag eu pechod nhw. Mae'r addewid yma, mae Abraham yn derbyn, dyw e ddim yn addewid newydd. Mi oedd e'n addewid oedd wedi cael ei sefydlu yn rhagwyddoldeb rhwng y tad a'r mab yng nghyngor y Duw sydd yn drindod, i wneud wedyn gydag Abraham fel bod Crist yn dod trwy linach Abraham. Hynny yw, yn fwy na jyst addewid i Abraham, dyma pwrpas tragwyddol Duw. I achub pobl drwy ffydd yn unig. Dyna pa mor fawr yw hyn. Dyw rhoi'r gyfraith ddim yn newid bwriadau tragwyddol Duw. Oedd y gyfraith byth i fod ar gyfer ein cyfiawnhad ni. So ni'n gofyn y cwestiwn de, adnod 19, beth ynteu am y gyfraith? Beth yw'r pwrpas mae'r gyfraith yn ei chwarae? A dyma dwi eisiau wneud fel ein ail bwynt ni bore yma. Rôl y gyfraith yn y lle cyntaf yw i amlygu i ni ein pechod ni. Dyma beth bydde Calvin yn galw the first use of the law. Mwyn dangos i ni ein bod ni'n bechaduriad. Beth ynteu am y gyfraith a'r gyfrif troseddau yr ychwanegwyd hi. A'r gyfrif troseddau. Mae'r gyfraith cafodd ei roed i Moses yn yr Exodus yn dangos rhywbeth i ni am Dduw. Yn y lle cyntaf, mae'r ffaith bod cyfraith yn bodoli yn dangos bod Duw yn gyfiawn. Mae ganddo fe safon. Safon objectif, Mari Llwyd? Gwrthrychol neu oddrychol yw objectif? Fi bos yn cymysgu nhw. Gwrthrychol. Mae gan Dduw, safon gwrthrychol, objectif, sydd yn cael ei ddangos i ni yn y gyfraith. A mae hynna'n dangos rhywbeth i ni am Dduw. Dyw e ddim yn Duw o wneud be mae e moyn. Mae gan Dduw safon achos i fod e'n sanctaidd. Mae ganddo fe safon moesol gwrthrychol. Mae'r ffaith bod y gyfraith yn bodoli yn y lle cyntaf yn dangos hynny i ni am Dduw. Ond wedyn pan ni'n edrych ar gynnwys y gyfraith, yn enwedig y 10 gorchymyn, be mae hynna'n dangos i ni am Dduw? Mae e'n Dduw anrhydeddus. Mae e'n Dduw da. Mae e'n Dduw sydd â phwrpasau da. Mae'r gyfraith yn dda. Dangoswch chi'r 10 gorchymyn i unrhyw un. Os oes gyda nhw broblem gyda'r 10 gorchymyn, mae'r gyfraith yn dda. Ac wrth i ni ddarllen y 10 gorchymyn, mae rhywbeth yn cael ei amlygu wedyn amdano ni. Dyma fel mae Duw, dwi ddim fel yna. Dydw i ddim yn gyfiawn. Dydw i ddim yn dda. Achos pan dwi'n darllen y gyfraith, be dwi'n darllen yw rhestr o orchmynion sy'n dangos bod fi yn syrthio'n fyr. Dyna rhestr o orchmynion dwi yn methu
a'i cadw nhw. Werth i ni ddweud, mae rhywfaint o grafu pen ymhlith y commentators ynglyn a beth yn union mae Paul yn dweud ar ddiwedd adnod 19 a adnod 20. Ond mae yna rhyw gonsensus lle mae Paul yn dangos mae'r addewid wedi cael ei wneud i Abraham yn uniongyrchol gan Dduw, directly, lle mae'r gyfraith yn cael ei roi drwy ganolwr. Ac felly mae rhywbeth yn hynny i Iddewon uniongred, i Iddewon orthodox yn ei oes nhw. Mae yna arwydd y cad fyna, mae'r addewid wedi dod straight gan Dduw. Mae'r gyfraith wedi dod trwy canolwr. Dyn nhw ddim ar yr un lefel. Cawn ni jyst eisiau gwneud nodyn am hynny cyn bod ni nawr yn symud mlaen. Mae Paul nawr wedi gosod y groundwork ar gyfer bwrw adre rhan allweddol i ddadl yn y llythyr yma, sef hyn. Pan mae'r gyfraith yn cael ei ddefnyddio'n gywir, mae yna harmoni rhwng y gyfraith a'r efengyl. Mae yna harmoni rhwng y ddau. Wnaethon ni ddweud nos Sul diwetha, pan mae'n dod i geisio cyfiawnhad ger bron Duw, mae'r gyfraith a'r efengyl yn hollol binary, a maen nhw yn erbyn ei gilydd. Right? Naill ai, dwi'n ceisio cyfiawnder fy hun drwy gadw'r gyfraith, ac os dwi'n neud hynna, dwi'n mynd i cael fy marnu, neu dwi'n ceisio cyfiawnder fy hun drwy'r efengyl. So pan mae'n dod i geisio cyfiawnhad, mae'r gyfraith a'r efengyl at loggerheads fel petai. Ond, pan mae'r gyfraith yn cael ei ddefnyddio'n gywir, mae yna harmoni rhwng y gyfraith a'r efengyl. Be mae Paul yn dweud, oedd y gyfraith byth yn ffordd i ni gael ein cyfiawnhau. Nid dyna beth oedd ei fwriadau. Bwriad y gyfraith oedd dangos i ni ein pechod ni, pam fel ein bod ni'n cael ein gyrru at yr addewid sydd yng Nghrist. Ac i droi ato fe ac i bwyso ar ras Duw. Mwyn i mi ddeall bod fi angen Crist, mae rhaid bod y gyfraith yn pwyntio fi ato fe. Ac yn dweud, Alun, ti yn bechadur, ti angen achubwr. Nid, Alun, ti'n bechadur, so sortiad y hun mas a dilyn y gyfraith. Na, ti angen Crist. Nid problem y Galatiaid oedd bod y gyfraith yn ddrwg. Problem y Galatiaid oedd eu perthynas nhw gyda'r gyfraith. Cam ddefnydd o'r gyfraith. Mae Paul yn dweud hyn wrth Timotheus yn ei lythyr cyntaf. Fe wyddom fod y gyfraith yn beth ardderchog os caiff ei harfer yn briodol fel cyfraith. Os mae'n cael ei ddefnyddio'n gywir, mae'r gyfraith yn beth ardderchog. A fi'n gobeithio wrth i ni ddarllen y salm yna ar gychwyn yr oedfa, bod ni wedi gweld rhywfaint o hynny yn y salmydd, yn pwyso ar addewid Duw ac yn ymhyfrydu yn y gyfraith sydd yn dda. Mae eisiau cael y berthynas yn gywir. Beth yw y defnydd cywir o'r gyfraith? Dangos i mi fy mhechod fel fy mod i yn cael fy ngyrru at y groes, lle nath Iesu Grist ar ôl byw bywyd perffaith, farw, dod yn felltith yn lle y sawl o dan felltith y gyfraith, fel ein bod ni'n gallu derbyn maddeuant a bywyd newydd. Mae mor bwysig bod ni'n deall hyn wrth feddwl am strwythyr dadl Paul yn y llythyr i'r Galatiaid. Dyw Galatiaid ddim yn llythyr sydd yn basio'r gyfraith. Mae Galatiaid yn llythyr sydd yn cywiro'r berthynas gyda'r gyfraith. Okay? Yn hynny. Yn y lle cyntaf, dwi eisiau gofyn y cwestiwn yna i chi. Oes gennych chi yn bersonol y ddealltwriaeth gywir yna o'r gyfraith, ac ydy hynny'n glir yn eich meddyliau chi? Hynny yw, pan ych chi'n darllen gorchmynion Duw yn y gair, gorchmynion yn y gair, ydych chi yn y lle cyntaf yn ei gweld nhw fel rhestr o bethau mae rhaid i fi wneud? Neu ydych chi'n gweld nhw yn y lle cyntaf fel rhestr o bethau dwi'n methu gwneud, ond mae yna ras
A thrwy gras Duw, a fel wnaethon ni weld bore Sul diwetha, trwy Grist yno fi, mi allai tyfu mewn i fuddod cynyddol, mewn sancteiddrwydd, yn dilyn y gorchmynion yma mwy a mwy yn fy mywyd i o'r galon. Siwt ydyn ni'n darllen gorchmynion Duw i ni yn y lle cyntaf, ac ydyn ni'n defnyddio'r gyfraith yn gywir wrth i ni'w darllen nhw. A wedyn, wrth i ni feddwl am ein efengylu ni, am ein cenhadaeth ni fel eglwys wedyn, ydyn ni'n defnyddio'r gyfraith yn gywir yn ein cenhadaeth ni. Dyw just cyhoeddi'r gyfraith ddim yn ddigon. Fel Cristnogion, ni'n gwybod, mae just cyhoeddi'r gyfraith fel safon, fel ni ddim yn mynd i weld unrhyw newid ym mywydau pobl drwy just gyhoeddi'r gyfraith, achos dyw'r gyfraith ddim yn newid y galon. Does yna ddim bywyd newydd i'w gael yn y gyfraith. Mae rhaid i ni gyhoeddi'r gyfraith, fel oedd Iesu Grist yn wneud, gwir ystyr y gyfraith, bod ni yn ein calonau ni'n syrthio'n fyr, pam, mwyn dyrchafu'r groes. A beth mae Crist wedi wneud ar ei groesau. I ni'n dal y gyfraith i fyny at bobl yn cwmpas ni fel drych, yn dweud, dyma sut mae Duw wedi galw pob un i fyw, ac eto ni gyd yn syrthio'n fyr. Mae yna ateb ar gyfer hynny. Iesu Grist. Pwynt ola i orffen heddiw wedyn. Pan mae'r gyfraith wedi cael ei ddefnyddio'n gywir, ac wedi gwneud ei waith, mae bendithion Duw, bendithion yr efengyl yn llifo. Darllenwch eto gyda fi. Na i ddarllen o adnod 26 ymlaen. O blegyd yr ydych bawb drwy ffydd yn blant. Blant Duw yng Nghrist Iesu. Oherwydd y mae pob un ohonoch sydd wedi ei fydyddio i Grist wedi gwisgo Crist. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groegaiad, rhwng caeth a rhydd, rhwng gwryw a benyw. Oherwydd un person ydych chi oll yn Crist Iesu. Ac os ydych yn eiddo Crist, yna had Abraham ydych. Etifeddion yn ôl yr Iddewyd. Beth yw'r bendithion sy'n llifo pan mae person di gweld ei angen nhw a di troi at Iesu Grist yn y lle cyntaf, mabwysiad. Mabwysiad. Drwy ffydd, dych chi yn blant i Dduw, medda Paul. Plant, oherwydd ein bod ni yng Nghrist, y mab tragwyddol, i ni'n profi yn derbyn y cariad tragwyddol sydd wedi bod rhwng y tad a'r mab ers cyn gosod sylfaenau'r byd. Dyna yw gweddi Iesu yn Ioan 17. Y byddai'r cariad ar hwn yma'r tad wedi caru fe yno ni. Dyw e ddim yn mabwysiad i fod yn fel plentyn sydd yn offod sefyll yn y cornel achos mae'r mab go iawn draw fyna yn derbyn cariad y tad. Na. Mae'n mabwysiad sydd yn gosod ni yng Nghrist yn profi'r un cariad gan y tad. Adnod 26, bendith arall, cyfiawnhad. Ein bod ni wedi gwisgo Crist amdano ni drwy ffydd. Hynny yw pan i ni yn sefyll ger bron y tad, pwy mae ein i weld? Ei fab, cyfiawnder ei fab, bod fi yn hollol anghyfiawn yno fi fy hun. Mae gen i fi hyder ger bron Duw oherwydd cyfiawnder perffaith Crist. Dyna yw ein unig obaith, ein unig hyder ni. Ond mae e'n hyder hollol sicr. Wedyn adnod 28, bendith arall, undod. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groegaiad. Cofiwch beth oedd un o broblemau'r Galatiaid oherwydd i camddealltwriaeth nhw o'r gyfraith. Os wyt ti eisiau dod yn Gristion go iawn, mae rhaid i ti nawr ddod yn Iddew. Yeah? So, dyma'r Iddewon, dyma'r pobl o'r cenhedloedd. Os ydych chi eisiau nabod Duw, mae rhaid i chi ddod yn rai ohono ni. Be mae Paul yn gweud yw, na. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groegaiad, pobl o'r cenhedloedd. Mae'r ddau yn dod yn un yng Nghrist. Nid oes mwyach rhwng y caeth neu'r rhydd, rhwng gwryw a benyw. Mae yna undod. Mae'n bwysig bod ni'n dweud,
ers dod yn Gristion, dwi dal yn ddyn. Dwi dal yn hanner Saes ac yn hanner Gymro. Mae'r pethau yna sydd yn nodweddu fi dal yn wir amdano fi. Maen nhw'n nodweddion cywir. Okay, mae'n rhywi, mae'n cenedligrwydd fi, mae'r ffaith bod fi yn groegwr, nid yn iddew. Mae'r nodweddion yna dal yn wir amdano fi, nid yna hunaniaeth fi nawr. Os na ddim un o'r pethau yna nawr yn hunaniaeth i fi. Os ydyn ni yn Crist, un hunaniaeth sydd gyda ni. Iesu. Un ynddo fe. Dim ots os ydyn ni o Gymru, o Loegr, o Cameroon, o Nigeria, o'r Alban. I ni'n un yn Crist. Dyna yw ein hunaniaeth ni. Mae'r cyfan arall nawr yn nodweddion sydd yn parhau yn wir amdano ni, ond nid dyna yw ein hunaniaeth ni. Mae'r gyfraith ein cyfiawnhad ni. Oedd e yna mwyn dangos i ni ein bod ni'n bechaduried oedd angen gras. A trwy ffydd yn Crist, mae gennym ni fabwysiad ger bron Duw, mae gennym ni gyfiawnder ger ei fronau, a mae gennym ni undod a'n gilydd. Cymod gyda'r arglwydd, ddew ei hun, a chymod rhwng ni fel pobl. Melltith yr ardd ddadwneud yn llwyr. Clod i Dduw am hynny. Dwi am ail ddarllen adnod 29 i orffen. Ac os ydych yn eiddo Crist yn y had Abraham ydych. Etifeddion yn ôl yr addewid.